Thut kot tani ke, thut kot tani. Social platform alongsi neli nangcheklang alo. Nangte thangta nangbithekthe, angmun cheveng sese ji ho. Amonit ta. Kardom, pini labangso a video mate a platform along neli nangcheklang thu nangkok abang ke chu kedamtang ta neli bonai-et lo hala Munna Chauhan pen dei. Ako non puthot lang video kaprek hedi bonai thu-et lo. Lasi halaso ta neli pulo. Ilitum a-CM aphan kane kipu anta. Ilitum a-CM thang chuvi dam thekthe ta. Seta ili Karbi aphan lo pulote pini eklem pini amat dam pulote te. Ma jail tha pam thot te, ma ketheng chok sitame pin chong chong. Kekham kedun dun. Ta laso amonit ke la-an CM aphan vek si la-an kipu. Kangton kangthi an kipu anta thangta chuvi thekthe. Neli ke kitin ke anta laso ahut abang ke neli ke jail thap-etlo pi asi kitin lo anta. Seta neli ako video thek cholonglo. Toye neli pu Facebook ingtoi bom ma theklonglo. Kangthok sese ho non a video along ta kepaklang adi, thok sese. Neli social media along vang-etlo, platform along sanga cheklanglo, kopilo nangtum nangvi. Nangtum ke thangta nangvi thekthe dom ave pusi pu. Neli sitame a video nangpaklang, nanglitum sitame lang-ik tha. Lasi ilitum a-CM aphan ta pu meme nangkoklo cho. Alangli keklem tong kethekthedet ma, mate keklem tong kehahedet ma, mate keklem tong kangtungtedet ma kopilo. Neli sitame lapu-an ningje pen sitame neliphan ta nangpane bete nangpane ma, neli ke Karbi ke. Karbi ya nangchai unchot ke kopi choi po. Hala abang ke open challenge, hadak a Bihari amonit ke open challenge, hala aphan people nep ta mai ra, theng ta mai ra. Jail ta beng dam ta he. Lasi labangso video hedi un answer tha nanglitum. CM aphan pachetheklong set answer tha nanglitum. Alangli laso video ta chethek tong chetheklongledet ne ma kopilo ne lasi. Nanglitum aphansi neli sitame choningrilo. Labangso video ke un answer tha CM aphan pachetheklong set an neli sitame non labangso Bihari non akimi ako alang video chebonai apot neli nangpaklang thupo lasi nanglitum sitame laso video lang tha. Lasi lake share abang cheteng neri dei. Hala CM aphan pachetheklong set an nanglitum share ik tha. Neli halaso video nangpaklang thupo. CC camera में तो ओपन आ गई, कैमरा के मरले बन सा, का उखाड़ लेला लोग तो हम लोग, कुछ उखाड़ लेला लोग, कोनो दम नहीं खे। चारा लिखा आदमी हुए ह, जहाँ लूट परी, वहाँ जूट परी, जहाँ मार परी, वहाँ भाग परी। Ta lasi nanglitum sitame halaso video ke theklonglo. Sitame neli full abang ke paklangkledetlo, full langji pulote neli ladak neli description along sitame a link pipondetpo. Mo nanglitum kaprek along, kaprek lang am sudah no. Full video ke neli dak abang ke adha adha si jokpon thekchotlo. Lasi nanglitum sitame theklonglo ke dei ha video ke. Ta mane non nephong abang ke alang mena atum alam pensi kaningje. Tame alangtum mena alam pen ningje sitame the thini arju thekdet le. Sitame nanglitum sitame labangso video ketheklong pen koson done nanglitum sitame kematha. Sita neli kematha ke non nephong ke neli sitame ning pung-ikpik anlo neli. Alang CM la-an power kavelo ma. Bang open challenge set an tangdetlo, kopisi keklem ahedetlo ma. Dei. Bang open challenge set ne social platform alongsi neli nangcheklang alo. Nangte thangta nangbithekthe, angmun cheveng sese ji ho. Amonit ta. Kelang ta ining kang meme. Pilo chu kedamtang a video ta ilitum a CM laso abang, so la alangphan kipu tot laso video chetheklongledet ma lale. To chetheklongledet tahai lo mane. Sita non ephong labangso video nanglitum un answer a pachetheklong tha. Chetheklongledet tong alang keklemkledetlo ne pine sita non ephong nanglitum la-an ke share dei pachetheklong set nang ba. Ta neli matha teng chetheklongji sita keklem ahe power ave la. Bang open challenge set anam ta. Ta video along ke lam ningje bom ong bompo apotsi neli pading o-elo. Lasi nanglitum kecheng pen kejun nanglangdun apot choro parpiklo, lasi nanglitum labangso video abang ke share abang tengne ri non. CM aphan pachethek dam long set answer tha nanglitum aphansi neli chuningrilo. Lasi labangso video ke la-ansi ingtonkokpo dei, kardom.